Rohingya koum, tuáñra ze 20 lak asó, fottí ekzone uggúa uggúa átiyar loiyóre, decór maze góliyoré, tuáñra gair koum loiyóre mukabela goró. Hókumot asé, Mok asé, iín loi mukabela goró. Mukabela gorá sára dec loi no fare. Yían buzáiye diba añáráre húlasa. Ót faine de hotá. Ehón añára ki gorí den hoilé, eilla lot fazadde, ek góror maze maa fua beggúne 10 zon, maa fua baf bábinain beggúne 10 zon accíl. Beggúnore ekkuare Saudi Arob loigiyói. Beggúnore ekkuare Malaysia loigiyói. Beggúnore ekkuare Thailand loigiyói goi. Beggúnore ekkuare Rangoon golai felaiyé. Eilla asé. Te tóile e koum iíne dec loit faribó né? Zará nizor hándan beggúnore zar zar bode tete bidec fargelai felile, dec yían jihad goríyoré loibolla sinta fikir no tákile, te dec yían azad goríbo hone? Dec yían azad goríbolla manúic no laibo né? Toi ítalla onora beci beci nizor egana guccí ókkol, baf báiyain, maa báiyain ókkol bidecót loi giyé goi ni, ar ín loi za bon gorí do. Loi za bon gorí diyoré, fottí ek górottún uggúa uggúa fua jihadolla bóliyoré toiyar gorí do. Arkanor azadilla bóliyoré toiyar gorí do. Fañs bái asó, ek bái di félo. Tin bái asó, ek bái di félo. Yar fore zaiyóre, incállah, dec ki óibo de, azad óibo de, yar age ki no óibo, azad no óibo. Ót faine de hotá. Ibá yó hotá yían hoódde boyanor maze diya. Allah añáráre seton óiyoré gúmot no táki, zibá torika boyan goijjí, fottí ek górottún báiyain ókkol toiyar gorí dibálla. Éilla toiyar óiyoré ek sáñte nizor decót góliyoré azadiré loit faribálla, hókkoré loit faribálla, Allah añára beggúnoré toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Añí eggúa onorár sámne fistá di beçaiyé. Eçé eggúa hádis aiccé dé, ze hádis Buhári Córifor maze yó aiccé, Muslim Córif, hádis lombor 1902. Hádisor rawi óilde Hozorot Abu Musa Ash'ari rodiyallahu anhu. Ibáye hádisore rewayot gorédde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, "الجنة تحت ظلال السيوف." Yáni, "إن أبواب الجنة تحت ظلال السيوف." Jonnot ziyán niki asé, jonnot hoóde yían óilde tolowaror sáyar tole. Tolowaror sáyar tole mani jonnot hoóde yíanoré Allaye jihador matahator maze raikkán hoódde riya, añárar bácar maze óile. Zará Islamore foilaibolla, Islamore uñca goríbolla, Allar rastat niyeliyóre nizor janoré kurbani goríbo, maloré kurbani goríbo, Allah taráre jonnot dibo. Subhanallah. En hoódde hádis ibár maze. Toi ítalla jonnot hoóde yíanor zettór maze Allaye jihador matahator maze raikké buli hoór. Ei hísafe hás gorí afzol amol óilde jihad fi sabilillah. Allar rastar maze hás goríyoré jihad gorit faribálla, nizor hókkoré loit faribálla, Rohingya koumor azadiré loit faribálla, mosjid, madares, marakezoré nizor decór maze foilai jari gorit faribálla, Allah añáráre jan edde mal dit faribálla toufik dan gorón. Amin ya rabbal alamin. Hádisor maze aiccé dé, zettór maze hádis ibá uggúa sáhaba fúinne, فقام رجل رث الهيئة. Uggwá manúic tíyaiyé, ze manúicor sul tul, añárar bácar mazé óile, ki hoó de, matá nuwa suille zeilla táke, uwá endilla ariya. Gaa tá eto ki foriskar no, matá tá eto foriskar no. Éilla uggwá manúic tíyaiyé. Hádis ibá fúni baade Abu Musa Ash'ari roziyallahu anhu hádis ibá boyan diyé, uggwá maincé hádis ibá fúni baade tíyaiyé. Tíyai baade hoódde, يا أبا موسى, hoódde, أنت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول هذا؟ Hoódde hádis ibá Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoiyé de one fúinno néki? قال نعم. Abu Musa Ash'ari hoódde hádis ibá Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor paake zubanottú boyan diyé de añí nize fúinni. قال فرجع إلى أصحابه فقال أقرأ عليكم السلام. Híyar fore íba nizor dustó ókkolor hañsé giyé, zonor fore tarare salam diyé. Salam donor fore, ثم كسر جفن سيفه فألقاه ثم مشى بسيفه إلى العدو. Híyar fore íbaye tolowaror zekkán niki baáttukkán kaabar táke, kaabar íbare kúille. Kúli baade kaabar iyan félai diyé. Félai di baade tolowarore loiyóre íba إلى العدو, ducmon ókkolor hañsé giyé. فضرب به حتى قتل. Íba loiyóre íbaye kafer ókkolore bicí maijjé. Kafer ókkol loiyóre tolowar yián loi bicí jihad goijjé. Jihad goríyóre bicí bicí kuffar ókkolore hótom gorí baade, atfaine ze hotá, kotol gorí baade, حتى قتل, fore zaiyóre íbaye ki ói giyé goi, cóhid ói giyé goi. Atfaine ze hotá. Te tóile e hádis ibá onorare boyan diyóre yián buzáibolla saidde, sáhaba ibáye zettór modde jonnot hoóde yiánore jihador matahator modde raikké Allaye hotá yián fúinne, edduror modde tolowar loiyóre, kafer ókkol loiyóre, ducmon ókkol loiyóre jihad gorár modde tarare hótom goijjé, fore zai nize ki ói giyé goi, cóhid ói giyé goi. Tóile endilla íba tóile jonnotor tomannawala sáhaba accíl de yá. Zibáye duniyar háyatore no sa, ahérator háyatore saiyé, ahérator jonnotore saiyé, Allar rozamondire saiyé. Allar rozamondi hásil goríballá, jonnot hásil goríballá, cúhada ókkolor bútore golit fariballá, nize ki ki ói giyé goi, kurbani ói giyé goi. Tarár báiyaindor bútore yó hás gorí Allaye endilla tomannawala, cóhid óibar tomannawala báiyain ókkol Allah one toiyar gorí don. Nizor decór hókore, nizor azadiyotore loit faribálla toufik dan goron. Jonnotor mustahik bonit faribálla añára beggúnore cóhid banaiyóre duniyattún Allah zai faribálla toufik dan goijjon. Amin ya rabbal alamin. Añí ar uggwá zeggwá niki fisthari faraiyá, ibár mazé lal leká loi zibá duwá ayat asé, yá, iín óilde Kuranor ayat. 4 fara 11 fisthar ayat, Suratu Ali Imranor 169 edde 170 lombor ayat Kuranor. 4 fara 11 fisthar ayat. Ayat ibár mazé ki hoór hoit faro ni? Allah hoódde, ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. Tuñí guman no goijjó. Tuñí guman no goijjó de, الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. Zará Allar rastar maze cóhid ói giyé goi. Zaráre Allar rastar maze kotol gora giyé, ítara أمواتا, mori giyói, en no hoiyó, en no buijjó. Zará Allar rastar maze Islam dormore félaibolla, din Islamore baki rakíbolla jihad goijjé, cóhid ói giyé goi, ítarare tuáñra murda no hoiyó, mori giyói en no hoiyó, hóde بل أحياء. Tafsir Ibne Kasir maze de hóde بل أحياء عند الله. Hóde bolke ítara Allar nozdikor maze zinda. Ítara Allar nozdikor maze, Allar samne ítara zinda, عند ربهم يرزقون. Ítarare Allar torfóttun ítarare rizik diya za. Allar torfóttun ítarare rizik ókkol diya zar en hoódde. فرحين بما آتاهم الله من فضله. Hítarare, hítara kúci uwá cizor uore ze ciz tarare Allaye mehermani goríyore diyé, híin faiyóre tará bicí bicí kúci. Diyé dé dibo de yían ki, yíanor nam óilde jonnot. ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم. Hítara bocárot dibo de uitarare, zará jihador mazé asé, aijjó cóhid no, ítarare ki der? Bocárot de de, ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Tuáñrar uore honó dhoor ó nái, tuáñrar uore honó hóuf ó nái. Tuáñra cóhid óiyore zodi Allar hañsé aái faijjó de óile, Allar hañsé tuáñralla bóliyore koboror mazé, pulserator mazé, Allar hañsé, ahérator mazé honó dhoor hóuf nái. Subhánallah. Etollá yián óilde mujahid ókkolor fozilot. Zará Allar rastar mazé cóhid óibo, ítara murda no, ítara zinda. Ítarare Allar torfóttu rizik diya za. Ahérator mazé dibo de ítarare, yíanor nam óilde jonnot. Subhánallah. Hadisor mazé aiccé, 11 jomator mazé fora de aham hadisor kitab Mishkat Sanir mazé Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, يشفع يوم القيامة ثلاثة. Kiyamotor din zará jahannamolla faisala ói giyé de éilla manúic zará asé, hítaralla tin kisimor maincé sufaric goríbo. Zará sufaricor Allaye kobul ó goríbo. Ek lombor mazé al-anbiya, nobi ókkole nizor ummot ókkolore sufaric goríyore jonnoti banaibó. Allaye nobi ókkolor sufaricore kobul goríbo. Dui lombor mazé summal ulama, zará dindar alem ókkol asé, hítara jahannamot faisala ói giyé de endilla manúic ókkolore sufaric goríyore jonnoti banait faribó. Allaye tarár sufaricore, ulama ókkolor sufaricore Allaye kobul goríbo. Subhánallah. Tin lomborot summa shuhada, zará dinor hátere cóhid ói giyé goi, Allaré razi goríbar niyot loiyóre jihad goríyore, Islamore félaibar niyot loiyóre jihad goríyore cóhid ói giyé goi, ítara nize yó jonnoti óibo, ítara jahannamot faisala ói giyé de egana guccí foriso manúic zará asé, hítarare yó sufaric gorí jonnoti banait faribó. Subhánallah. Te tóile tin kisimor maincé sufaric gorí yó jonnotot loi zait faribó de, ér bútore ek lombor mazé nobi ókkol, dui lombor mazé ulama ókkol, tin lombor mazé shuhada ókkol. Ítara tin kisimor manúic nize yó jonnoti óibo, tará motto bicí bicí manúic ókkol jahannamot faisala ói giyé de ítarare sufaric goríyore jonnoti banait faribó. Subhánallah. Ítalla añára nizor fuain dóre dindar nekkar alem háfez banaibálla bicí kucíc goijjúm. Kiyá tuñí de jonnoti bonit fari né hoit no fari? Tuñí de eggúa zodi fua alem háfez banai zai faijjí de óile, dindar nekkar fua íbaye sufaric goríyore, añára zodi guná gorónor duara jahannami boni giyé goi de óileyó, fuain híine sufaric goríyore añárare jonnoti banai felibó. Subhánallah. Ítalla edin añárar boni goi zibáye Muhammod Hácim báiyor bou zailla niki moribar agottú wosiyot goijjé zamaire, añár fuaingínoré hámaka alem háfez banaiyó, elóm foraiyó hoiyóre. Endilla añárar bóin ende bái ende yó yían dilor mazé rakíyum. Nizor fuain dóre alem háfez banai zaibálla cesta goijjum, kucíc goijjum. Kiyá tará ahérator mazé añárare sufaric gorí jonnoti banait faribó. Egana guccí ókkolore sufaric gorí jonnoti banait faribó. Otfai na zahota. Dui lombor mazé yar fore zaiyóre añára nize yó nizor báiyain dóre, nizor fuain dóre, hás gorí añára nizor fuain ókkolore, báiyain ókkolore, endilla bóinor fuain, báiyor fuain ókkolore hás gorí añára ki hoó de mujahed banaibálla kucíc goijjum. Zene tará cóhid óit fare jihad goríyore, decó loit fare, yar fore zaiyóre kessú cóhid óibo, kessú háyate tákibo, eneri. Háyate as tákibo de óile jihad goríyore gazi bonibo. De cóhid ói giyé, mori giyé de óile jihador mazé kotol ói giyé de óile íba cóhid bonibo. De cóhid boinne de óile tuáñr uggúa bái, tuáñr uggúa fua, ya tuáñr uggúa bóinor fua, tuáñr uggúa báiyor fua zodi endilla cóhid boinne de óile, etóile íbaye tuáñrar gura hándan tiyare sufaric gorí jonnoti banait faribó. Subhánallah. Hétolla hás goríyoré ahérator mazé zaileyó, zará cóhid asé, ítarar fozilot beci, ítarar egana guccír loi fozilot beci. Accá, ene de hotá. Hé honnán jahannamot fáisal ói geleyó jonnoti banai feli faribó de yían eri. Toi sáte sáte fozilot híinoré sai, sáte sáte añárar hókore añára yó loit fari fán, añárar decót añára loit fari fán, añárar decót mazé añára iman Islamoré félait fari fán, mosjid, modares, marakezoré jari gorit fari fán, hás goríyoré añára beggúnoré nizor jan mal, nizor fuzi yían kurbani gorit faribálla. Hás gorí ze Mog bagi asé, añárar ducmon, ek lombor ducmon añárar Mog, iínoré hótom gorit faribálla. Allah añára beggúnoré toufik dan gorón. Amin ya rabbal alamin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.